Hainhai 6 Battalion ni Khoroksa TSR jawan Sakhamya Wngwi Farsalo Kolkata hasdeo saknai jagui tongmani jorawa Thwikha Mung Harinath Debbarma tongthai borkathar kotna amsayo Hainhai wana masing sakir Sakhamya Wngwi osungsarno yakari thangka 6 Battalion ni Khoroksa TSR jawan abo bai pini nukungni borokni bisingo nukjaka khakhamung dewana mung aboni logono amsai ganangoi bo nukjaka khakhamung kulana hamba Chini Khorang media rokno phaiman bage ang kini sana naiman ka obose Chinong kuya kini mia atta paso o sungsama yakari thangka tami bage hangai bini sago bemar manjak mani bage hangai bo sungsama yakari thangka ta hangai bono hiyani sikang khub sung chesta khalaiga senayo tlangka kulia Guwahati tlangmani Guwahati ni porere pharewo Mumbai tingo Tata Memorial Mumbai Hospital matlang jauka oron porere pharewo tesa senayo tlang jauka prai 9 din laga tong ke senayo ngai omni pore pro pipe dawo boho pipe dawo ri hoka ek mas tongi di necha ngai o subun koro jaundice kisa kominani hne borok ri hoka ta ngai abo mas kaisa singli ata bongni pipe je damani phelen thangata phelengai abo te waisa mane jaundice bari thangata bo gate bohogo bini doctor khamani mota cancer mai sauta ga sungyang paharo naile mani kai uzarok naima ka borok kai cha thani manjago mai sadar sauta ga sungkhai to bong sa sung saimlia bomo cancer dang khana sa thani da man ka kun sa mai haing thagata norong ang phai thimani teito belanya bukor dono norong no hambai marwa Chini Khorang da Chini Khorang channel na belanya hambai marwa norong man bagai thaja thani tono kaisa kaini phana boro rong no ko hanai gai bothiman to khubui dukhor jonok যত পারে নুকনি বড় হয়তো পুরা চিনি যে আচাই সং হয়তো জাতি গোষ্ঠী হয়তো সবাই খায় কোনো যা মানি জানি মানতে চেষ্টা না লাইতে এরপরে আমি নালি থাকছেন চিনি মানাই সামা হাইনি দিন দ্বারা হরিনাথনি থৈনাইনি দিন দ্বারা আম দিন দ্বারা সামা হাইন চেনাই প্রথম শিলংত লাখা শিলংনি আরো মেরে ফারগা রহকা Mumbai narak jagli angai Chennai rohoka Chennai ni tehen nogo tulai sawa angai haina hai ketak jigo teh bot dekai ke Chennai telang nah ni telang angai Kolkata wa bini belai sakbari angai bono fly ni jeta gorok poricalok kari telang thanga Shidai nishimi onimes ni koktum Chini Khorang lang ma tong sha
Ini